So in the last class, we were discussing the different blocks that are present in the periodic table. Now, so what we did was we, in a nutshell, we talked about the transition elements, which So if I see group 1 and 2, so they are group 1 or 2 to sound, they are metal, alkali metal, alkaline earth metal. Group 13 or 18 ole jodi jao moi tar metal o thakibo non metal o thakibo. That means jodi moi left side or right side ole goi thaku tetia metal or non metal ole goi thakibo. So left extreme left or kini metal hoy or extreme right or kini non metal. That means jikini major thakibo. So there are a transition between metals and non metals. So metal or non metal or major thoka, that is a transition period. So transition metal bore metallic character dekhao pare, non metallic character dekhao pare. Okay, so that is why they are called transition metals. That since there is transition from metals to non metals, so metal or non metal or major thake karone metal or non metal or transition boli koa jay. That is why they are called transition elements. Okay, now so the specific thing about transition elements is that while writing the electronic configurations of transition metals, the d orbitals are filled. The last electron enters in the d orbital. Last electron to d orbital or komai ekana ta horakami d block elements boli kom. So group 3 to group 12 or leke jiman element thake tahatok ami d block element boli kom, because d block element boli kom but transition element boli kom, because the last electron enters in the d orbital. Okay, so d orbital bur start hobo fourth period or pora. Fourth period or upor leke d orbital na thake kele, because if I am in the fourth period, so if I am in the fourth period, n equals to 4, that means so n jodi 4 hoy tetia hole mur ki thakibo l or value 0 1 2 3 thakibo. That means 3s 3p 3d. Okay, 4 n jodi 4 hoy tetia hole mur 3d thakibo. So n equals to 4 l equals to 0 1 2 3. So okay, so 0 l value to 0 1 2 3. That means, are you getting? Okay, so 4s 4p 4d. Okay, now so I already told that the elements from group 3 to group 12 are called transition elements. That means, or d block elements. Why? Because the last electron enters in the d orbital. So d orbital bur kuntu period start hobo. So d orbital bur amar fourth period start hobo. That means d orbital containing elements will be present starting from fourth period. So third period more kono d orbital containing metals na thake, d orbital containing elements na thake. Fourth period, fifth period, sixth period, seventh period, এই চাৰিটা period মই এনেকুৱা elements পাম যিবোৰ elements or last electron to d orbital or সোমায়. Okay, so the thing is that d orbital start from fourth period. So fourth period 3d orbital bur fill up. That means if I have the nth period, then n minus 1 d orbital will be filled. Nth period n minus 1 d orbital to fill up. Fourth period 3d orbital to fill up. Fifth period 4d orbital to fill up. And sixth period 5d orbital to fill up. Fourth period 3d, fifth period 4d, sixth period 5d. Okay, now so since I have that means if I see period 4 5 6 7, so চাৰিটা period যদি মই চাও, fourth period মোৰ 3d orbital বোৰ fill হ'ব. That means I will get a transition series. I will get a from group 3 to group 12. Group 3 পৰা group 12 লৈকে fourth period 3d orbital বোৰ fill হ'ব. Group 3 পৰা group 12 লৈকে fifth period 4d orbital বোৰ fill হ'ব, আৰু sixth period 5d orbital বোৰ fill হ'ব, আৰু ইফালে 6d orbital বোৰ fill হ'ব. So 6 minus, so n minus 1d, n minus 1d, n minus 1d. Okay, now so a 3 to 12 পৰা 3 পৰা 12 লৈকে যিখিনি এলিমেন্ট আহিলে, that he element বোৰ 3 group 3 পৰা group 12 লৈকে. Okay, এইকেইটা এলিমেন্টৰ
last electron to 3D সোমাইছে, that means A or A element কিটাক মই 3D series বুলি কম. These elements will be called 3D series. This will be called 4D series. This is called 5D series. That means if I say in a nutshell, 3D series will be present in 4th period, 4D will be present in 5th period, 5D series will be present in 6th period. So let us see some examples. So let us see the 3D series. So 3D series, so first thing is D series. D series or keta type thake tinta thake 3D, 4D, 5D. 3D to 4th period thakibo, 4D to 5th period thakibo, 5D to 6th period thakibo. So let us see the 3D series. So 4th period. So 4th period, group 1, group 2, group 3, group 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and 12. Okay. So 1 or 2 mung nalage. 4th period 1 or 2 to alkali metals or alkaline earth metals. Group 3 to 12 leke moi D block pam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So 12 elements will be there that will be part of the 3D series. So 3D series to kele 3D series last electron to 3D orbital or sumabo. So first element is the element that belongs to group 3, that is scandium. After that I have titanium. After that vanadium. After that chromium. So here jaga hua nai karone moi eneke tolor likhisu. After that manganese. After that iron, cobalt, nickel, iron, cobalt, nickel. Here I have copper. Here I have zinc. So how many elements? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 elements will be there, starting from scandium to zinc, which will be my 3D series. Okay. So scandium opera zinc leke my 3D series pam. Now, so let us try to write down their electronic configurations. So if I see scandium, it is 21. That means 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d1. Okay, so 4s2, 3d1. So last electron to 3d from S. That is why they are 3d series. Similarly, if I see titanium, it is 22, 1s2, so 2p6, 3s2, 3p6. Yale ke hobo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So 18 plus 3, 21. So 1, 2, 3. That means yeah, 22 side has about. So after that I have 4s2, 3d2. Last electron to 3d from I say 3d2. Okay. So after that small vanadium or sound 23. I will have 4s2, 3d3. 4s2, 3d3. After that I have chromium 24. So here ki hobo lagisile mur 4s2, 3d4 eto hobo lagisile. Okay, but so eto hobo lagisile eta electron aru ahibo 23 asile 24 hoy gol. That means extra electron to 3d somobo 3d 10 ta electron somobo pare tinta ase aru 4 number to somai gol. Now here I have 4s2, 3d4. So I already know that if a d orbital is like d5, d orbital to jodi d5 hisabe thake, that means it is extra stable. So what will happen is a s or jetu duta electron ase tare eta yale gusi jabo jump koribo. Okay, there is an electron jump from 4s to 3d. So 4s opor jodi eta electron yale jump kori dei moi ki pam 4s1, 3d5. Okay, so last electron enters in the 3d orbital. So this is very important. The electronic configuration for chromium is asked in exams. Okay, so for chromium it was the earlier part followed by 3d 4s1, 3d5. Okay, so for manganese it will be 4s2, 3d5. Okay, for ferrous it will be
4s2 3d6. For cobalt it will be 4s2 3d7. For nickel it will be 4s2 3d8. For copper it will be 4s2 3d9. So this is also important. So why? d orbitalot highest 10টা ইলেকট্রন থাকিব পাৰে. That means 10টা যদি আহি যায়, that means it is completely stable. So ইয়াত 9টা আছে, কি হ'ব 4s2 4s ৰ পৰা এটা ইলেকট্ৰন ইয়ালৈ গুচি গলে কি হ'ব 4s2 পৰা 3d9 লৈ এটা যদি গুচি যায়, ইয়াত 4s1 থাকি যাব, 3d10 হৈ যাব. Okay, so the configuration for copper is 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d10. Okay, so similarly for zinc it will be up to 3p6 followed by 4s2 3d10. Okay, so two configurations are highly important here. One is for copper and the other is for chromium. So chromium or copper is the electronic configuration that we generally forecast today. So if we see carefully, so n equals to 4, that means fourth period. So n minus 1 is 3, that means 3d, and here it is 4s. Okay, that means, so for the 3d series, so if I carefully see the 3d series, the general outermost configuration is 3d 1 to 10. So scandium 3d 1 asile aru zinc 3d10 hobo. That means 3d 1 or 3d10 hobo pare. 3d 1 to 10 is possible. And 4s, so scandium or para vanadium or leke 4s2 asile, chromium 4s1 hoy gol, ako manganese or para nickel leke 4s2 thakile, copper 4s1 hoy gol, ako zinc 4s2 hoy gol. That means 4s either 1 is possible or 4s 1 or 2 leke thakibo pare. So 3d ekor পৰা আধৰ লকে থাকিব পাৰে 4s 1 to 2. That is the general outermost configuration for 3d series. That means the transition metals, they belong to the fourth period. So similarly, if I see the transition elements of the fifth period, that is 4d series, the general configuration will be 4d 1 to 10. So 4d series, that is fifth period, it will be 4d 1 to 10 5s2. So a fifth period or para s2 ahise. Similarly 5s not to 5s 1 to 2. If I see 5d series, that is sixth period, that means it will be 5d 1 to 10 6s, 6s not 2, 6s 1 to 2, the outermost configuration. That means for transition elements as a whole, the general outermost configuration will be n minus 1 d 1 to 10 ns 1 to 2. So fifth period, that means 5s, sixth period 6s, that means
nth period ns 1 to 2 and then n minus 1. So fifth period of 4d, sixth period of 5d, fourth period of 4 minus 1, that means 3d. Okay, so where n equals to period. Okay, so these were the general configurations for the transition elements. So if we see period 3, 4, 5 and 6, চাৰিটা period যদি আমি চাওঁ, যদি আমি third period to চাওঁ, n equals to 3 হ'ব, that means 3s, 3p, 3d, 3 types of orbitals will be there. So কিন্তু আমি third period of transition elements কেলে নাপাওঁ, because এই অৰবিটেলটো ফিল হ'বৰ কাৰণে ইলেক্ট্ৰন বাকিয়ে নাথাকে, মানে ইয়াতে শেষ হৈ গুচি যায় ইলেক্ট্ৰন। ওকে, ইয়াত সোমাবলৈ ইলেক্ট্ৰন নাথাকেগৈ থাৰ্ড পিৰিয়ডৰ কাৰণে। যদি মই ইলেক্ট্ৰন সোমাই দিওঁ তেতিয়া মই ফ'ৰ্থ পিৰিয়ড পাই গুচি যাম। ওকে, বাট ইফ আই চি পিৰিয়ড 4 ইন এডিশ্যন টু 4d অৰবিটেলছ, চ' ইয়াৰ আগত 3d আছে, এই 3dটো ইয়াত যিটো 3d এইটো ইয়াত ফিল হ'ব। চ' থাৰ্ড পিৰিয়ডৰ যিটো 3d অৰবিটেল সেইটো ফ'ৰ্থ পিৰিয়ডতহে ফিল হ'ব, থাৰ্ড পিৰিয়ডত ফিল হৈ নাযায়। কিন্তু থাৰ্ড পিৰিয়ডত ইলেক্ট্ৰনে বাকী থকাগে নাই, ইলেক্ট্ৰন বাঢ়ি যোৱা মানে মই ফ'ৰ্থ পিৰিয়ডলৈ গুচি অহা, সেই ইলেক্ট্ৰনবোৰ ফ'ৰ্থ পিৰিয়ডত ফিল হ'ব। দেট মিনছ ফ'ৰ্থ পিৰিয়ডত 3d অৰবিটেল ফিল হ'ব। Okay, now one more thing is there, if I see the fourth period, there will be 4d orbitals. So these 4d orbitals are filled in fifth period. So fifth period of 4d orbital will fill. So if 4d orbital will fill হৈ গ'ল, that means 10টা এলিমেন্ট মই পাই গ'লো। ইয়াৰ পিছত 4d পিছত কি আছে, 4f আছে। So 4d পিছত মই 5s বা 5p fill up কৰোতে মই 4f ও fill up কৰিব লাগিব। Okay, that means এই 4f টো ইয়াতে সোমাই আছে ক'বা। So মই 4d ৰ পৰা 5s লৈ ডাইৰেক্টলি গুচি যাব নোৱাৰো, মই 4f ৰ পৰা 4d ৰ পৰা 5s লৈ যাবলৈ 4f টো ক্ৰছ কৰিব লাগিব। That means মই এটা এটাকে যেতিয়া 4f ত 4f ত টোটাল 14টা ইলেক্ট্ৰন সোমাব পাৰি। That means এটা ইলেক্ট্ৰন যেতিয়া মই এড কৰি গৈ থাকিম, মই 14টা নতুন এলিমেন্টস পাই যাম। সো এই 4f ত যদি মই পিৰিয়ডিক টেবলত এডখৰ যদি মই এটা এটাকে এলিমেন্ট ভৰাই গৈ থাকো, এই পিৰিয়ডিক টেবলখন দীঘল হৈ গুচি যাব, নাম্বাৰ অফ গ্ৰুপস বাঢ়ি গুচি যাব। ওকে, সো এই 4f ইলেক্ট্ৰন ভৰোৱাৰ কাৰণে মই যিকেইটা এলিমেন্ট পাম সেইকেইটা মই 5th পিৰিয়ডত থৈ নিদিওঁ। সো 4f অৰবিটেল কেইটা 5th পিৰিয়ডত ফিল হ'ব। এই 5th পিৰিয়ডত যদি মই এলিমেন্ট কেইটা এটা এটাকে থওঁ, তেতিয়া মোৰ পিৰিয়ডিক টেবলৰ লেংথটো বাঢ়ি গুচি যাব। মই কি কৈছো, 4d অৰবিটেলবোৰ 5th পিৰিয়ডত ফিল আপ হ'ব। 10টা ফিল আপ হৈ গ'ল, মই 10টা এলিমেন্ট পাই গ'লো। ওকে, তাৰ পিছত নেক্সট যেটো ইলেক্ট্ৰন আহিব সেইটো 5s ত যাব নেকি, 5s ত যাব নে 4f ত যাব? ওকে, সো the thing is, instead of going to 5s, মাজত 4f টো আছে। that means 4f টো আগতে ফিল হ'ব। সো যেহেতু 4f টো ফিল হ'ব, 4f টো কেটা ইলেক্ট্ৰন যাব পাৰে, 14টা ইলেক্ট্ৰন যাব পাৰে। I will enter 14 electrons successively and I will get 14 new elements. কিন্তু সেই এলিমেন্ট কিটা মই ইয়াতে মাজতে ভৰাই দিব নোৱাৰো। that means 4d এলিমেন্টৰ পিছত যিকিটা এলিমেন্ট হ'ব, এই 4f এলিমেন্ট কিটা মই ইয়াতে ভৰাই দিব নোৱাৰো, মোৰ পিৰিয়ডিক টেবলখন দীঘল হৈ গুচি যাব। ইনষ্টেড মই কি কৰোঁ, এই 4f ত যে 14টা ইলেক্ট্ৰন 14টা এলিমেন্ট যে মই পাম 4f ইলেক্ট্ৰন কিটা ফিল হোৱাৰ কাৰণে, এইকিটা মই ইয়াত মই নথওঁ। ইয়াত থোৱাতকে মই আৰু দুটা এনেকে এটা মই ব্লক বনাই দিম, য'ত মই 14টা ডিভিজন কৰিম। 14 divisions will be there. So 4d পিছৰ ইলেক্ট্ৰন এটা সোমালো মই, সেইটো মই ইয়াত লিখিম। That means 14 elements I will get. So এইটা ইয়াত থোৱাতকে মই তলত থম, কেলে বিকজ যদি ইয়াত মই এই 14টা সোমাই দিওঁ এইটো গেটটো বাঢ়ি গুচি যাব। So এই 4f ইলেক্ট্ৰন কিটা ফিল আপ হোৱাৰ কাৰণে মই যেটো series of elements পাম, that I call 4f series. 4f series or lanthanides. Okay, so what are the elements? Cerium. So first element in lanthanum is first element of lanthanides is cerium. Please remember, it is not lanthanum, it is cerium. Cerium, praseodymium, neodymium, promethium, samarium, europium, gadolinium,
terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, lutetium. So 14 elements are there. Okay, so these 14 elements will be successively filled when we come across length, and so we will discuss it later on in details.